Il est parti un jour ordinaire, sans un mot. Juste un manteau sur le porte-manteau. Une chaussure oubliée près du radiateur. La police a cherché. Les voisins ont fouillé. Le vide s'est installé, comme un meuble qu'on n'ose plus déplacer. Jusqu'au jour où la poignée a tourné. Et il est revenu. Le même visage, les mêmes yeux clairs, la même cicatrice au sourcil. Il a souri. Je suis rentrée. Ma femme a couru. Elle l'a serré. Elle a pleuré. Elle a cru au miracle. Moi j'ai reculé, j'ai regardé. J'ai attendu que le temps efface le doute. Il ne l'a pas fait. Les détails sont arrivés, un par un. Comme des éclats de verre sous la langue, il ne se souvenait pas de son prénom. Pas de l'arbre dans le jardin. Pas de la berceuse que je chantais. La fatigue, disait-elle. Le choc, répétait-elle. Mais j'ai vu ses mains, trop calmes, trop propres. Et ses pieds, qui ne marquaient pas le sol comme avant. Il marchait en glissant, comme s'il apprenait la gravité. J'ai testé. Sans bruit, sans l'effrayer, j'ai posé son ancien jouet sur la table. Il l'a regardé, comme un objet étranger. J'ai mentionné le chien. Il a souri. Trop vite, trop juste. J'ai écouté sa respiration dans le couloir. Elle était régulière, parfaite, presque programmée. Ma femme l'habillait, lui lisait des histoires. Elle reconstruisait un fils avec des miettes de son propre espoir. Et moi, je comptais les écarts. La nuit, je l'observe. Par la porte entr'ouverte, il dort, les yeux fermés. Mais ses paupières bougent, trop lentement, comme s'il calculait le sommeil. Parfois, il murmure des syllabes sans sens ou des mots que je ne reconnais pas. Je ne dors plus, je veille. Parce que ce n'est pas un retour, c'est un remplacement. Et je ne sais pas ce qu'il l'a envoyé. Je sais seulement que ma femme a retrouvé son cœur et que moi j'ai perdu le mien. Entre le doute et l'amour, entre le fils d'avant et l'enfant d'aujourd'hui. Je ne le chasserai pas, je ne le dénoncerai pas, je resterai assis à la table, dans le salon, à le regarder vivre, à laisser ma femme croire. Parce que parfois, accepter l'impossible est la seule façon de ne pas sombrer. Je ne sais pas qui il est. Je ne sais pas d'où il vient. Mais il est là. Il mange. Il rit. Il grandit. Et dans le silence de nos nuits, il apprend à être nous. Ou nous apprenons à être lui. Merci d'avoir partagé ce cauchemar. À très vite dans l'ombre du prochain secret.